Maka, talakée bak rakan-rakan banmandum, beusaban-saban tacok tanggong jaweueb uroe nyoe, deungon kondisi geutanyoe masa 10 uroe taneuk cok bupati nyan, tapi deungon beusama lôn pike mantong na watée. Deungon tatem meusaboh, deungon tatem muwafakat saban-saban teuh, tameucok-cok tanggong jaweueb bak sapo, lôn pike hana brat ata nyan. Bék tapike keu peukara lagée pakriban diseumiki Partai Nasional. Geutanyoe seunambong buet daripada peujuangan ka tateumeung dalam siyah politik uroe nyoe. Watée tadriet lam siyah politik nyoe payah tarupah nyang phon lé meunyoe bak kabupaten, bupati, beutateumeung keutua DPR lé geutanyoe. Pakriban kasoe phon maséh dipeujak buet. Awaknyan keumah dicok 90% parlemen. Sudan Selatan pakriban ijak buet lagée damé geutanyoe sit dipeujak. Merdeka sit di awaknyan. Karena iteumeung cok parlemen. Maka lôn peugah bunoe tameupolitik di dalam peujuangan, di dalam PA, di dalam partai geutanyoe kon politik keupeuntengan. Nyoe politik peujuangan. Politik akan tateruskan peujuangan meulalui jalur nyoe. Geutanyoe kon taneuk lawan peumeurintah. Atoran nyang ka na bak peumeurintah tajalankan deumi ureuëng geutanyoe nyang ka lheueh, nyang payah tapeugét, peue peundidikan, peue keuseuhatan nyan dari geutanyoe. Teuma meunyoe hana tateumeung parlemen, hana tateumeung geutanyoe keutua, hana tateumeung geutanyoe bupati, wali kota dan gubunur, hanjeuet tapeujak lagée pakriban nyang ka u likot neukalon. Peue nyang ka ipeubuet lé gubunur masa Innova, peue nyang ka ipeubuet masa PJ, hana ureuëng Aceh geupeusalah. Seumeuntara pimpinan geutanyoe Mualem hana roh sapeue. Nyoe payah untuk evaluasi geutanyoe. Untuk evaluasi geutanyoe, ateueh pimpinan itu jeuet peugah, geutanyoe hana yum lé geutanyoe. Hana tanggong jaweueb bak Mualem dalam hai anggaran. Meusangkot nyang 50 miliar dan 60 miliar dipeugah Mualem peuhabéh, hana lam dipa ka lheueh neupareksa. Lam dipa nyan berarti nyang rhot nyang geugam nyan hana ka lheueh tapareksa. Tapi peue nyang dipeugah lé gob? Péng 600 miliar nyan berarti Mualem nyang peuhabéh. Nyoe payah saban-saban tabantah ata nyan. Nyan pembohongan publik nyang ka dilakukan. Sabab hanjeuet lam dipa peumeurintah anggaran, taneuboh nyoe keumantan-keumantan péng siang hanjeuet. Teutap jih ateueh nan miseue tugaih pemberdayaan ekonomi. Peukara cok soe nyang cok. Judul jih pemberdayaan ekonomi. Nyang meunan keudua. Lagée nyan, tapi ureuëng peue nyang digureng lé gob? Pakon hana tabantah ata nyan lé? Karena geutanyoe hana tameusaboh. Tapi meunyoe geutanyoe tameusaboh nyan hanjeuet dipeugah lé gob keu geutanyoe lagée meunan. Pakriban watée masa Sinova duek awai. Pakriban watée Marzuki duek kiban banjir meusaboh Aceh hana meusaboh, hana meusaboh peugah pihak nyang salah. Di pimpinan tanyoe hana roh dalam proses penggunaan anggaran, tapi tiep uroe diobok-obok geutanyoe. Nyoe sebagai sampel keu geutanyoe, ukeue tanyoe nyang akan rasa ata nyan. Nyoe nyang payah ingat meunyoe geutanyoe hana tameusaboh. Pakon Bireuen phon ineuk peureuleuh? Karena Bireuen leubeh gagah lam siyah prang masa jameun-jameun. Watée phon tageurak prang. Watée phon tapeubeudoh peujuangan nyoe pat bang nyang woe dari luwa, geutanyoe Bireuen leubeh gagah daripada ureuëng laén. Meunyoe Bireuen keumah uroe nyoe dipeuhanco hana jeuet tapeuék kandidat, seuleusailah ureuëng-ureuëng laén nyang hana peugét ayok-yok droe geuh. Maka nyan hana tainginkan dari geutanyoe, geutanyoe payah tameusaboh, hana nyang jeuet keu peunghalang keu geutanyoe untuk jeuet tacok bupati nyan bak geutanyoe. Sepakat? Mudah-mudahan lôn pih lôn lakée meu'ah beurayeuk that, karena teuburu-buru bunoe dan woe deudeh, na peurintah trok u Sigli lom meurumpok ureuëng, maka teulambat keunoe, lôn lakée meu'ah beurayeuk that bak ureuëng droeneuh. Lôn pike untuk sementara nan mantong dan jeuet tasambong keu laén teuk tadiskusi ubit-ubit kiban konsep dan cara takeureuja. Leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.